Dutegura amatora kugira ngo dusubire turabe ko indongozi ziturongoye ziriko ziturongora neza, kuko uwaturongoye nabi ntitwemera kumwongera. Nico gituma amatora aba kugira turonke indongozi nziza dufitiyemwo umwizero kandi nazo zidukunda. N'ubu rero amatora bucaba, amatora bucaba si kera. Nimuyitegurire neza, kuko nivyo bihe vyiza nk'ubu tugira twinjiremwo mu Burundi. Hariho abazi ko amatora ari igikoko. Amatora n'amashugwe, kuko n'igihe cyo kwinagura, n'igihe ubutegetsi bwinagura, tukanagura indongozi. Amatora rero n'igihe cyiza cyane, kuko niho dusubira kuraba n'iyindi ntambwe tugira tujeko. Nk'ubu twari turi ku ntambwe twatanguye kuva mu 2015, ubu mu 2020 duca tuja ku yindi ntambwe. Amatora rero ni meza, kuko niyo adutegurira kazoza. Nimuyitegurire rero muhimbawe, muriko murakora, azashike mwese munezerewe, muri ku kivi, muvuga muti: "Mbega tuvuye hehe? Tugira tuje he?" Ntimuze musubire kumviriza ababahenda babata mu kaga. Amatora sinjyane z'imigambwe, ahubwo amatora ni igihe umwe umwe wese yerekana ishaka afise ry'iterambere, kugira ngo imigambwe ihiganwe, ihiganishwe imigambi, hanyuma abenegihugu barabe imigambi itumbereye, aba ariyo batora. Twebwe umugambwe CNDD-FDD ni intambwe ku yindi. Ntituva mu bwiza tuja mu Nyakabiga, tuva mu bwiza tuja mu bundi. Aha turiko turitegurira iyindi migambi, iyindi ntambwe tuzobashikiriza. Ntihagire rero umuntu n'umwe ahugumbwa. Muri twebwe nyene abenegihugu niho hazovamwo izo ndongozi nyene. Ahubwo utangure kuraba muri twebwe indongozi z'intwari, kugira ntituze dutore abaduta mu kaga, tuze dutore indongozi zizogenda zitujana mu gihugu ciza c'amata n'ubuki. Nico gituma nagomba ngaha nyene gukebura indongozi, mwebwe mvukira muri ndongozi mu nzego zinyuranye z'igihugu. Ubu harageze yuko mu mwaka uza muzoja kurondera amanota. Si ukuja kurondera amanota, kuko muriko mwigira ikibazo ubu nyene, muriko muriga mwigira ikibazo, muri mu myimenyerezo. Mu 2020 muzaba mugiye rero gukora ikibazo muri amanota babaha. Kera tukiri abana twaranezerwa no kuja mu kiruhuko, tugaca turirimba akaririmbo tuvuga tuti: "Uburuhuko bw'ejo buzodushayura," mugabo cane cane abize neza, kuko uwize nabi atahana inconco. Niko twaririmba. None rero ndongozi, namwe ubu uriko akorera nabi abenegihugu no musi, nabimenye yuko amatora azogerera azotahana inconco, kuko nta manota abenegihugu bazobaha. Aha turiko turabaraba uno munsi abanyepolitike bariko bahiga kugirira n'ababenegihugu, bahiga guhungabanya umutekano. Ntibamenye yuko aho bukera abenegihugu bazobaha amanota bakwiranye. Ubu ni igihe cy'uko umunyepolitike ari hose ari kwitonda, akagenda agafasha abenegihugu mu kwiteza imbere kugira baronke ubuzima bwiza. Nico gituma rero imboneza z'abagumyabanga, indongozi z'abagumyabanga, ndabakebuye: ja ku kivi, mugume ku kivi, kugira ngo ivyo twari twemeye mu 2015 tube tubihejeje mu 2020. Ntiturazisema, kuko nta guhakurira ku bwaraye.